Core Group Transparénsia Timor-Leste hamutuk ho Oxfam Timor-Leste loke espasu diskusaun hodi lori autoridade lokál ho juventude, inklui grupu sira hadomi natureza atu hatene kle'an saida mak ezijénsia husi mudansa klimátika ne'e bele sai mós hanesan alternativa di'ak ida hodi servisu hamutuk iha suku. Atividade ne'e hala'o iha salaun 4 Farol Dili, tersa-feira, iha loron 4 fulan Fevereiru tinan 2025. Program Manager Fundu Klimátika Oxfam, Lúcio Sávio, hateten, atividade estabelesimentu ne'e liuhusi Oxfam servisu hamutuk ho Core Group Transparency, hanesan parseiru realiza plataforma reziliénsia hasoru mudansa klimátika. Atividade ida-ne'e inisiativa husi CGT, tanba ida-ne'e importante tebes, tanba hanesan ita hatene katak, depois de mudansa klimátika akontese iha komitmentu barak ne'ebé ho nasaun sira ho dezenvolvimentu avansadu. Sira kompensa sira-nia hahalok, liuliu husi sira-nia kontribuisaun emisaun ba mudansa klimátika, entaun sira kompensa liuhusi finansiamentu klimátika. Finansiamentu klimátika ne'e só bele fó ba nasaun sira ne'ebé maka hetan impaktu boot liuhusi mudansa klimátika, inklui Timor-Leste ho nasaun sira seluk. Ba atividade estabelesimentu ne'e, Oxfam iha Timor-Leste, ita servisu hamutuk ho Core Group Transparency, CGT, hanesan parseiru. Entaun, plataforma reziliénsia hasoru mudansa klimátika ne'e, ne'e inisiativa ida husi CGT, servisu hamutuk ho Oxfam no ida-ne'e importante tebes tanba hanesan ita hatene, depois de mudansa klimátika akontese, iha komitmentu barak ne'ebé nasaun sira ho dezenvolvimentu avansadu ka ita bolu sira ho naran nasaun riku ka nasaun dezenvolvidu sira kompensa sira-nia hahalok liuhusi sira-nia kontribuisaun emisaun ba mudansa klimátika, entaun sira kompensa liuhusi finansiamentu klimátika. Ne'e mak sira bolu finansiamentu klimátika ne'e. Entaun finansiamentu klimátika ne'e sira aloka ba ka fó ba nasaun sira ne'ebé hetan impaktu boot liuhusi mudansa klimátika, inklui Timor-Leste no nasaun sira seluk iha mundu rai-klaran. Entaun, importante ba ita hotu, ba plataforma ba Na'i xefe suku sira, autoridade lokál sira, ho nia reprezentante balun iha ne'e, ho sosiedade sivíl sira, atu hatene finansiamentu klimátika ne'e nia lala'ok. Orsamentu ne'e tama hanusá, orsamentu tama mai uza ba projetu saida-saida de'it, hodi satan ka hodi hatán ba problema mudansa klimátika iha Timor-Leste. Entaun, ami hanesan parseiru ho CGT, ami hanoin katak plataforma ne'e importante, nune'e bele iha kontinuasaun atividade, entaun ho reprezentante sira ne'ebé ohin iha ne'e, bele kontinua tau matan ba lala'ok finansiamentu klimátika. Hodi nune'e bele asegura katak orsamentu ne'ebé tama mai ne'e bele iha transparénsia no akontabilidade sosiál, orsamentu ne'ebé tama mai ne'e bele hasa'e mós maluk feto sira-nia preokupasaun, nune'e mós grupu vulneravel sira nia preokupasaun ba nia situasaun, bainhira akontese dezastre ruma iha sira-nia leet. Enkuantu jestór programa Fundu Klimátika CGTL Timor-Leste, Laurentino Alves dehan, husi lansamentu plataforma Community Alternasaun Mudansa Klimátika ne'e, em prinsípiu atu loke espasu ho parseiru sosiedade sivíl, liuliu Core Group Transparénsia Timor-Leste, ho nia membru sira. Husi lansamentu plataforma Komité Alterasaun Mudansa Klimátika ne'e, em prinsípiu atu loke espasu ida entre parseiru sosiedade sivíl, liuliu ba Core Group Transparénsia Timor-Leste, ho nia membru sira, atu iha fileira ida ne'ebé maka konsolida grupu em termos de autoridade lokál, komunidade, juventude, inklui feto, bele servisu hamutuk hodi hasoru situasaun mudansa klimátika ne'ebé akontese. Segundu mak ita hanoin katak plataforma klimátika ne'e bele sai hanesan fontes ida liga ho asuntu alterasaun klimátika nian, ba asuntu prinsipál sira hanesan formasaun, enkontru sira, workshop ka sosializasaun ruma, ne'ebé maka liga ho asuntu klimátika nian. Tanba durante ne'e ami hanoin haree situasaun mudansa klimátika sai hanesan difikuldade boot ida ba iha komunidade sira, iha nivel munisípiu to'o suku. No mós iha nivel nasionál mós enfrenta situasaun hanesan. Tanba ne'e mak CGT servisu hamutuk ho Oxfam hodi loke espasu diskusaun ida-ne'e atu bele lori autoridade lokál sira, juventude, no mós grupu hadomi natureza sira ne'ebé iha ona nivel suku. Tanba ami hanoin katak iha ona grupu balun ne'ebé maka estabelese husi organizasaun balun, husi ajénsia balun iha nivel suku. Tanba ne'e mak ezijénsia husi plataforma klimátika ne'e bele sai hanesan mós alternativa ida atu bele mós servisu hamutuk ho grupu seluk ne'ebé eziste ona iha nivel suku. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.